dydd Mercher y 7th. Hel tomatoes a'i bita nhw fel fala, wrthwylio seremoni'r fedarfiaeth, a gyrru'r plant a'r plant visitors yn digon pell i'r tŷ gwair o ngolwg i efo llond i hafla honyn nhw. Argoniad y carn gwlad, a wnaeth pegor yn unig, sefyll ar ei draed neu ar ei thraed. Excuse me? Have you got a sheep? Yes. Yn anffodus. Yes. Why? Well, there's one lying right on the footpath to the beach. I think it's dead. Was it shot? Medda finna, a gafo no wedi colli arno efo hwn. Oh, no. Good, I don't think so. There wasn't any blood anyway. What will happen to it now? Nothing. It's dead. Oh, I see what. I'll tell my husband. Thank you. A phan ddidi ti wrth no, wedi marw'n lle gofynodd. Ar y llwybr i lan y môr, medda finna. Ia mwn, llusgo reit o dan drwy'n y byd i farw fel arfer, medda fynta. Pan illodd Shells 5,000 o scratch card o spar, mond un peth o ddar i meddwl i. Prodi! O, ta sa'n gall sa di talu off i Barclay card, neu fynd ar holidays neu rhywbeth. Ond yn anffodus, tydi Shells ddim yn gall. Mae byw fo meic 10 mlynedd am gynnu 4 o blant. O stori arall di honno. Anyway, mi benderfynodd Shells bod ti eisiau mynd i brifddinas o bobl goman ar ei hen weekend. Naci, dim Bala, ond Blackpool. Anyway, cyrraedd Blackpool yn diwedd wan, ac a Simon i ddropio ni off ar y pyr, ac off o fo i fynd â bagiau ni o hotel Tony Galoma, a dda ni gyd yn gwisgo fyny y tutus a'r pethau bach del ma'r nghoesa ni fyma, a dda ni'n edrych o Blackpool Illuminations. Anyway, be nathon ni gynta? Mynd am bryd o fwyd bach sydd det. O, naci. Fewn a ni i ryw glwb tywyll iffi. Yr unig un gymharol sobor yn y mis ni, oedd Lorraine, sydd ddim yn siarad Cymraeg, by the way, ond chwarae teg, mae into bob dim Cymraeg, ac am drio dysgu'r iaith na hi chi. Dwi'n hoffi goffi yn ôl ade. Ellan a ni'r stryd wan, a dyma Lorraine yn desidio bod eisiau cael tatŵ reit ar wylod i chefni, just i'ch ben craci ffini lly, tramp stamp fyddai'n i elyn nhw. Wbath Cymraeg oedd eisiau am yna hi. Wales forever, yeah. Or something in Welsh. Lle allan a Shells efo hi gael y tatŵ ma, tra si naw yn diwyll am o'r BM yn ôl i'r hotel. Cyrra nôl wan yn y taxi, fi'n cerddad fewn, wel, rhyw fath o gerddad lle. A mae'r BM ma yn diwyll yn rwlio fewn ys yn ymylu. Yn anffodus, mi oedd y lle yn llawn merched wawr o Penllyn yn gwrando ar y boi ma'n canu. Ond ni'n gwybod yn iawn pôl o de, cos mae nain yn lyfio fo, Trevor Edwards. Ond gafodd y cradur bach i'n chans, dyna lle oedd o hanner ffordd drwy gan, un dydd ar y tro. A dyma mae'r BM a wedi weith cael syniad yn ei penna na mel stripar o fo, a dechrau dwtsio o gael amdano fo wrth ganu un dyn ar y tro. O, embarrassing de. Mi gafodd Trevor Dian ddiawl o sioc a merched o wawr Penllyn wedi dychryn yn ofnadwy. O, gath Trebs Drian brandi mowr gyn Tony gamio fel awr. A ges i autograff o'i nain. O, fydd i over the moon. Anyway, pwy landiodd yn ôl ar ôl yr holl gyffyffl, ond Lorraine a Shells efo y tatŵ. A do Lorraine Drian methu disgwyl i gael dangos y tatŵ i ni. Ond da ni methu helpu sylwi ar ryw wen ddireidus, stupid, ar wynab Shells. A dyma Lorraine yn troi rownd a codi thop yn barod i ddangos y tatŵ. Wales forever, yeah, meddai. A dyna lle oedd y tatŵ.
mewn llythrennau mowr, glas, mynediad am ddim. Oh my god! Wel, na drwbl dwi dy cael eto drethau ni gwrdd. Chi'n gweld dwi dy bod yn twthian i dreal doso'r hwrdd. Wy'n i'n gwybod wedyn pethau'n reit pan ath y mas i'r parc. Wedyn dileit da gen y job. Dim byd o wmff na sbarc. Cerdded rownd yn sylwi dim i'r hwrdd. Just eisiau pori. Wy'r brokers eisiau maldod. A'r esbunod eisiau caru. Fe benderfynes ffôn o'r vet. 64393. Helo, pwy sy'n na? Medde'r vet. A tebes i. Fi. Pwy yw fi? Medde'r vet. David Jones Penclaw. Eisiau gwybod beth i'n neud ar hwrdd ma. Dewch chi draw? A tebo'r vet yn weddol hi. Sym amser da fi heddi, rhowch double dos sydd o'n awr a gweld sy'n bydd e fori. Y seremoni gadeirio. Fy mod yn ymgeisio mewn nifer o eisteddfodau ledled o wlad yng nghystadleuaeth y Gader, dydw i eriod i derbyn galwad yn fy ysbysu fy mod wedi dod i'r brig. Gweithaf hynny, dwi dal yn troi lan i'r seremoni gadeirio, llawn gobaith bod ysgrifennydd yr eisteddfod wedi anghofio cysylltu â fi, a taw fi yw prifardd o'r bwyl. Byddaf yn eistedd lawr rhywle yn yr rhes gefen, ac o fan i byddaf yn sganio'r gynulleidfa'n gyflym just rhag ofan bod yna rhyw brifardd neu rhyw fardd sydd yn fwy adnabyddus na fi. Ond os na fydda i'n gweld Kerry Wyn Jones neu Mr Ellis Dafydd, yna byddaf yn textio fy nhad, yw atgoffa i ddod ar Land Rover a bocs Ifor Williams i cludo fy nhlws adref ynddo. Un blwyddyn, yn eisteddfod Clybiau Ffermeri Fe'n Ceredigion 2012, roeddwn yn rhan o'r ysgordd. Fi oedd yn dal y curtains i fynd dros ben ysgwyddau'r bardd buddigol. Yn naturiol, doeddwn i heb ymgeisio'r flwyddyn honno yn y Gader. Ond eto i gyd, pan dechreuodd y beirniad drafod darn y bardd buddigol, a dweud i bod nhw'n hoffi'r ffordd roedd y bardd buddigol di dod mewn ag amaeth i'r gerdd, dyma fi'n dechrau becso. Becso, achos y flwyddyn cynt yn 2011, gwnes ymgeisio gyda cerdd o'r enw Seilage. A dyma fi'n dechrau gofidio bod staff FFI Ceredigion di cymysgu pentwr cerddi 2011 a 2012. A tan ngwaith i oedd wedi dod i'r brig yn y canol. A dyma fi yn dal y curtains ar y llwyfan yn dechrau becso beth o'n i am wneud pan bydden nhw'n holi yn ffug enw i godi ar ei trad ar ganiad y corn gwlad. Nes i ffosio Kelly ddod efo fi ar trip i'r Royal Welsh Show. Anyways, erbyn ni landio dyma ni'n ffeindio campsites ni eventually. Dyma ni'n trio agor tent ni a, ond o gyn Kelly na fi no idea sydd wedi difynnu nag oedd. O'n i'n dechrau gwychdio ia, chos oedd yr instructions i gyd yn French. Dyma pick-up coch ma'n pasio'n ffast ia, ffanytar, a dyma fi'n gweiddi cachia cwd. Dyma thing yr y fersiwn slo bach a stopio reid o ochr fi a Kelly. Dyma fi'n gofyn, chi gys di leisiant chdi o? Catalog? Dyma ffenas passenger y pick-up yn agor yn slo bach. A dyma boi gorgeous ma'n apirio. O, nes i ddechrau seifrodd y mor ddel. O, gyna fo gwach di weifia. Dim top at all.
Ac o just o'n sgleinio a just digon o flew, ia. Ac o dannadd o wech na'r ei Simon Cowell. Y siwr i chi ferched, medda fo. O, gwechraw, gweld chdi, ia, medda Kelly ar ei nuts i fi. Da ni cael traffath i reid i fyny, medda Kelly a sbiad ar y dent, ia. Chi'n cael traffath i reid pethau fyny. Geno del fel chi, medda fo. O, nes i deimlo'n hyn y blysio, ia. Ond chwarae teg ddaru nhw helpu ni reid i fyny. O, dreifar i pick-up yn meddalf a chachia, o gynnu fo spots becho. Ond o dilo fo'n huge, ia. Ac oedd o rili clen. Dyma nhw'n cynnig i ni joinio nhw later on mewn rhywle Stockmans neu rhywle. Dyma'r hogiau'n dechrau prynu drinks i ni un ar ôl chach. Ac yna un hogan yr ei daggers i Kelly gan bod boi del yn glen efo'i. Anyways, ar ôl couple of hours, dyma chen dechrau gwagio. Dyma ni'n diseidio mynd yn ôl i tents ni. Dyma fi'n agor sip tents ni. A dyma smell y rili afiach mewn dachan. Oedd o waith na smell harbwr dre, ia. Fanna ni'n cyfogi nes y dagra mynd lawr bocha fi. Dyma fi ri hannar pen fi'n top fi, ac i mewn a fi. Oh my God, ges i sioc. O na turd massive brown yn tent ni. Oedd o'n huge. Oedd o'n sausage o dros môr. Oh my God, Kelly, medda fi. Ma' na gyd i cachu'n tent ni. Ath Kelly sobri'n straight, ia. Ac i fewn a hi'r dent, boi. Dyma i achan o wynt a sheet, ia. Dyma i deu. Mae rai bod yn gyd clyfar, ia. Chos mae di sychu dyn, efo sleeping bag fi. A fi'n nuts, ia. Dyma i straight am dent yr ogia. Dyna lle oedd yr boi del yn snogio fo'r ogan oedd yr ei dagos i Kelly Kent. A fi'n lwmp o feit, ia. Nath top Kelly ripio nes a tattoos i gyd yn dangos. Nath yr ogan josgyn i fy'n ripio extensions Kelly ac yn y gwach di. O, swn i wedi cynnig helpu, ond o'n i'n eisiau extensions fi gael i. O na deulu y rili parchus yn tent drws nesa. Dyma hyn i ffonio cops. Fi a Kelly gath y bai o'n bob dim. O'n i di upsetio'n lan, ia. A nes i ddiseidio na dwi never yn mynd am drip i Royal Welsh eto, ia. Dipyn o waith yn mynd mewn i sgriptio'r adroddiadau digri. Dyma chi'r canlyniad yn drydydd. Non Gwenllian Williams, clwb Bodedarn Ynys Môn. Yn ail, Aled Lloyd, clwb Abergwaun, Sir Benfro. A Phwyntia yn dod i Eryri, sydd wrth gwrs yn cynnal yr Eisteddfod leni. Erin Dwyfor Roberts, clwb Dyffryn Madog. Llongyfarchiadau mawr i'r tri, ac mae Erin yn cadw cwmni efo Ifan. Un peth yw sefyll ar lwyfan, peth arall yw sefyll ar lwyfan a gwneud i bobl chwerthin. A dyna'n union nes di Erin Dwyfor. Llongyfarchiadau di ennill yr adrodd digri. Diolch yn fawr. Sonia chlyg bach am y darn a pwy oedd di sgwennu fe? Darn oedd i'n bobl o'r dre mynd i Royal Welsh wedyn. Ffrind i'r teulu nath sgwennu hi, Bethan Dobson a wedyn. Ges ti hwyl ddarn i ar tro cyntaf i ti gystadlu ar gystadleuaeth yma hefyd? Tro cyntaf fi gystadlu'r hon, ia, wedyn, do, nes i fwynhau lot, de. A le o ti arni ar un o bryd o ran addysg ag ati? Ar hyn o bryd, dwi'n coleg Meirin Dwyfor yn Pwllheli yn astudio Cymraeg, drama, chymdeithaseg yn gwneud rail flwyddyn o lefel A. Felly, beth yw'r gobeith? Mynd mlaen a parhau i wneud mwy o actio falle a dilyn cwrs yn rhywbeth fel yna? Swn i'n licio neud mwy o actio, ond o'n i'n allan addysg gynradd, swn i'n licio mynd i fewn yn fwy. Falle mewn i'r byd comedi ar ôl heddi? Falle wir, gan i weld. Nes ti fwynhau'r profiad? Mae'n siŵr bod e'n reit ofnus sefyll yna a trial gwneud i bobl chwerthin. Siŵr profiad yw hynny? Trio cofio geiriau, y peth anodd dwi'n meddwl, ond do, nes i fwynhau yn o'r iawn, de. Fi rhaid ti wneud mwy ono fe? Trio, illa. Mae yna le am fwy o ferched yn y sîn comedi, dwi'n meddwl. Oes, iawn. Felly, cer amdani, stick ati, iawn. Diolch yn fawr. Llongyfarchiadau unwaith eto. Diolch yn fawr. Diolch ti. Ie, da iawn Erin rwan. Da ni am mynd am egwyl, fi gawch chi amser i wneud panad, ond dwi eisiau dangos lawr fan hyn i chi. Y cyntedd di fan hyn, mae wedi bod yn brysur iawn yma. Mae pawb yn dod yma, mae pawb yn cofrestru'r aelodau yn cofrestru ar gyfer y cystadlu. A dwi'n siŵr y bydd hi'n prysuro erbyn diwedd y noson pa fydd y cora, wrth gwrs, yn digon y cystadlu i ddod. Felly, ewch i wneud panad a dwch yn ôl, achos mae yna gerdd dantio ar y ffordd.